Ikú kì í pa ẹtà lójúran. Ẹ mọ̀ kú dédé àsìkò yìí o, ẹ̀yin olólùfẹ́ Bàbá Lábúlé. Ẹ kú àmójúbà Bàbá Lábúlé lónìí. Bàbá Lábúlé lórúkọ mi o, akọ́mọlówe, arìnmásanwó ẹnu, nítorí bá méjì kọ́, nítorí ìdágìrì ọ̀rọ̀ ni. Òwe Yorùbá tí mo fẹ́ ṣàlàyé ẹ̀ lónìí, òun ni yóò jẹ́ apá kejì òwe Yorùbá tí mo pa. Láìpẹ́ yìí mo ṣe àfihàn ẹtà tí àwọn kan ń pè ní ìjàkùmọ̀, tí Yorùbá ti fi pòwe pé ìjàkùmọ̀ kì í rìn di ọ̀sán, ẹni tá a bí ire kì í rìn di òru. Ẹ̀yin tẹ́yin náà ò bá tí wo fídíò yìí, ẹ lọ bá gbójú wo fídíò ọ̀hún kẹ́ ẹ lè mọ ẹ̀kúnrẹ́rẹ́ lórí òwe ọ̀hún. Ohun tí mo mú wá lónìí, òwe tí mo fẹ́ ṣàlàyé ẹ̀ fún yín lónìí, òun náà ni ó ní ṣe pẹ̀lú ẹtà yìí. Ẹtà yìí náà ni Yorùbá ń pè ní ìjàkùmọ̀, mo ti sọ ṣáájú. Òwe míì tí Yorùbá tún máa ń fi pa, òun ni mo tún fẹ́ ṣàlàyé lónìí. Yorùbá máa ń ṣe, nítorí wípé àwọn kan mo ti ṣàlàyé, àwọn kan ń pè ní ẹtà, àwọn kan ń pè ní ọlọ́gẹ̀dẹ̀, àwọn kan ń pè ní ìjàkùmọ̀. Òwe tí àwọn tí wọ́n ń pe ẹtà, tí wọ́n ń pè ní ẹtà, òwe tí wọ́n tún máa ń fi pa, òun ni èyí tí mo fẹ́ ṣàlàyé ẹ̀ lónìí. Yorùbá máa ń fi pa òwe pé ikú kì í pa ẹtà lójúran. Nítorí wípé ẹtà jẹ́ ẹranko tí a máa mòye nǹkan kí nǹkan òun tó ṣẹlẹ̀. Ẹtà lẹ̀ ń wò ó. Ẹtà yìí náà ni Yorùbá fi máa ń pòwe pé ẹtà ní kọ́kọ́ tà kí ọmọ ẹranko tó jí. Ó ti sọ yín sẹ́yìn. Èyí tí mò ń ṣàlàyé ẹ̀ lónìí, òun ni bí Yorùbá tó fi ẹtà pòwe pé ikú kì í pa ẹtà lójúran. Nítorí wípé ẹtà jẹ́ ẹranko tí ìṣẹ̀lẹ̀ kì í bá lójijì. Nítorí wípé kí nǹkan tó súnmọ́ ibi tí ẹtà wà, ẹtà tètè máa mòye nǹkan. Ẹtà sì tó jẹ́ ẹranko kan tí kì í sun àsùnpìyè, kì í fi gbogbo ara sùn. Ibi tí ẹtà bá sùn sí, a máa mòye nǹkan tí ń lọ. Kí nǹkan ọ̀hún ó tó kàn lára, a máa mọ̀ pé nǹkan kan ń ṣẹlẹ̀. Òun náà jọ òwe kan tí Yorùbá máa ń pa, tí wọ́n ṣàfihàn ẹ̀ láìpẹ́ yìí fún ẹ̀yin olólùfẹ́ Bàbá Lábúlé, pa pé tójú ti yè ni àparò fi í ríran. Òwe tí Yorùbá máa ń pa pé tójú ti yè ni àparò fi í ríran, wọ́n sọ̀rọ̀ lórí ẹ̀ láìpẹ́ yìí. Òun náà ló jọ titi ẹtà yìí, torí pé ohun tó bá jọun báyìí ni là á fi wé o. Òwe tí Yorùbá ń pa pẹ̀lú ẹtà wípé ikú kì í pa ẹtà lójúran ni pé kí nǹkan ó tó dé ọ̀dọ̀ ẹtà, ẹtà jẹ́ ẹranko títí máa ń lóye nǹkan, nígbà tí kí nǹkan ó tó súnmọ́ àti máa mọ̀. Àwọn èèyàn tí Yorùbá máa ń pa òwe bẹ́ẹ̀ fún ni àwọn tí wọn kì í bá túra wálẹ̀, tí wọ́n máa ń tètè lóye nǹkan kí nǹkan òun ó tó ṣẹlẹ̀, tí wọ́n sì tètè máa ń fura. Nítorí pé ẹtà náà jẹ́ ẹranko kan tí ó tètè máa ń fura níbi tí ó bá dúró sí. Ẹtà, níbi tí ẹtà bá sùn sí, a máa tètè lóye nǹkan tó fẹ́ ṣẹlẹ̀. Ìdí rèé tí Yorùbá fi máa ń pòwe náà pé ikú kì í pa ẹtà lójúran. Ẹ ṣeun, ẹtà lẹ̀ ń wò yìí. Bàbá Lábúlé lórúkọ mi, akọ́mọlówe, arìnmásanwó ẹnu, nítorí ìdágìrì ọ̀rọ̀.